Perkenalkan, nama saya Luputu Sinjawati. Saya berasal dari program studi farmasi klinis Universitas Bali Internasional. Dalam kegiatan kuliah kerja nyata ini, saya mengambil program kerja dengan judul Sosialisasi Manajemen Stres, Etika Batuk, dan Cara Menjaga Diri dari Virus COVID-19 di Masa Pandemi. Apa itu kondisi stres? Stres yaitu tekanan atau kekhawatiran yang disebabkan oleh masalah dalam hidup seseorang. Selama pandemi COVID-19, muncul beragam pemicu stres yaitu stres akademik, stres kerja, dan stres dalam keluarga. Yang pertama ada stres akademik. Masalah yang dihadapi oleh siswa atau mahasiswa ada pada masa pandemi COVID-19 ini yaitu proses belajar menggunakan media online yang lebih melelahkan dan membosankan. Yang kedua ada stres kerja. Tidak sedikit perusahaan yang melakukan PHK karena COVID-19 ini, sementara yang terus melakukan usaha mengalami penurunan produktivitas. Yang ketiga ada stres dalam keluarga. Saat diterapkan bekerja dari rumah di masa pandemi COVID-19, maka seluruh anggota keluarga setiap hari dan setiap saat berkumpul di dalam rumah dan orang tua harus mendampingi anaknya belajar di rumah. Berikut gejala stres di masa pandemi. Yang pertama, rasa berpikir atau takut yang berlebihan. Yang kedua, pikiran negatif terhadap orang yang memiliki tanda COVID-19. Yang ketiga, mencari berita COVID-19 berlebihan sehingga membuat cemas. Yang keempat, sakit kepala, sulit tidur, dan gangguan fisik lainnya. Berikut strategi menghadapi stres selama pandemi COVID-19. Yang pertama, merasa sedih, tertekan, bingung, takut adalah hal yang lumrah selama krisis terjadi. Berbincang dan berbagi ceritalah dengan orang yang dapat dipercaya. Yang kedua, menjaga gaya hidup sehat dengan asupan gizi yang cukup, pola tidur yang baik, dan berolahraga. Menghindari rokok, alkohol, dan narkotika untuk menyelesaikan masalah emosi. Yang keempat, mencari fakta-fakta dan info terbaru yang dapat membantu dalam menentukan tahap pencegahan yang tepat dan menghindari berita-berita yang tidak valid. Yang kelima, dengan melakukan aktivitas yang menggembirakan akan membantu seseorang terhindar dari perasaan stres. Penerapan etika batuk di masa pandemi yaitu cara yang pertama, gunakan masker. Cara yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan lengan atas bagian dalam. Cara yang ketiga, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Dan jangan lupa membuang ke tempat sampah dan cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Cara menjaga diri dari virus COVID-19 yaitu dengan 5M, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat dan bisa menambah wawasan kalian mengenai manajemen stres, etika batuk, dan cara menjaga diri pada masa pandemi COVID-19. Atas perhatiannya, saya ucapkan terima kasih.